أعيننا سيدنا ومولانا محمد أبا القاسم جد الحسنين وعلى آله وصحبه ذوي القدر العظيم أما بعد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صدق الله العظيم وصدق رسوله الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين. Al-Mukhtaromin, para habaib yang sama-sama kita ta'zimi, terlebih Sayyidul Walid Habib Soleh Mukirid. Saya anggap beliau sebagai orang tua sendiri. Sudah lama saya kenal beliau karena juga bertetangga daerah Libis. Kemudian habaib yang lainnya, Habib Taufik Mahmud, Habib Dr. Sahil Sadik Sahil, Habib Umar Asegaf, juga ada Al-Qadri, Habib Ahmad Al-Hamid, Habib Ahmad bin Syekh Abu Bakar, Habib Naufal, Habib Syekh, Habib Fadli. Subhanallah, kita terkumpul dengan orang-orang mulia yang nasab dan darahnya tersambung kepada baginda Rasulullah SAW, dan para tuan guru, para alim ulama, lupa Sohibul Wilayah, Sohibul Wilayah, Habib Doktor, bukan hanya Habib beliau, Habib Doktor Habib Hamzah bin Sahil, mata Allah dituli umrih. Mudah-mudahan beliau semuanya dipanjangkan umurnya. Mudah-mudahan beliau semuanya dikabulkan segala hajat-hajatnya, diberi keturunan yang banyak, soleh dan solehah, alim dan alimah, sehingga ke depan Samarinda tetap cerah terang karena berkat nur mereka semuanya. Amin ya rabbal alamin. Kepada para tuan guru, masyayikh, para ulama, dan para asatidz, guru kita, guru Gusti, dan guru-guru yang lainnya yang tidak kami sebut namanya satu persatu, tapi insya Allah kita semuanya mengagungkan, mengagungkan beliau semuanya, termasuk para habaib yang kami tidak sempat sebut namanya tadi. Mudah-mudahan semuanya Allah beri barokah dalam umurnya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, pada malam hari ini kita terkumpul di tempat yang mulia. Saya ingat akan sabda baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-arwah junudun mujannadah. Ruh-ruh itu seperti tentara yang baris berbaris. Tentu ketika kita melihat tentara baris, tidak ada jenis yang lainnya kecuali yang baris tersebut dari kelompok tentara. Mudah-mudahan yang demikian bisa kita mengambil manfaat dari hadis Rasulullah SAW ketika kita mengartikan al-arwah junudun mujannadah. Ruh-ruh itu seperti tentara yang berbaris-baris, yang sejenis. Mudah-mudahan ruh-ruh kita di sini tersambung dan bersatu dengan ruh-ruh para habaib, para sayyid syarifah yang terkumpul di tempat mulia ini, juga bersama para guru, tuan guru, orang-orang yang soleh semuanya. Amin ya rabbal alamin. Dan sholawat terhaturkan kepada junjungan Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sama Habib Nabiur Rahmah, yang tentu umat beliau adalah umat yang sangat dekat dengan rahmatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah, Habib Hasan, mudah-mudahan beliau masuk menambah terangnya majlis kita. Amin. Menambah keberkahan Samarinda. Amin ya rabbal alamin.
Dan pada malam hari ini saya tidak berpanjang lebar, saya tidak menyampaikan tausiah, tapi sekedar ingin sedikit mengambil barokah dari menyebutkan riwayat Allah yarhamuh Kiai Haji Muhammad Syarwani Abdan yang kita kenal dengan Guru Bagil. Beliau masih keturunan ke-8 Datuk Kalampian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari. Beliau seorang yang dilahirkan di kota Martapura. Kemudian beliau ikut bersama keluarganya dan orang tuanya hijrah ke kota Bagil. Ini membuat kesempatan beliau yang senantiasa haus akan ilmu. Ketika di Bangil, beliau banyak berguru dengan ulama-ulama kota Bangil. Dan tidak cukup di kota Bangil, beliau juga pergi ke kota Pasuruan yang jarak dari Bangil kurang lebih 14 kilo. Beliau di sana bersama Kiai Habib Pasuruan, seorang waliullah besar. Waktu masa kanak-kanaknya, beliau bersama Kiai Habib menuntut ilmu sama kakeknya Habib Taufik Asegaf. Artinya guru Bangil sejak kecil sudah terbiasa berguru dan dekat dengan para habaib, baik habaib yang ada di kota Bangil maupun yang di luar kota Bangil. Termasuk beliau punya hubungan khusus dengan Sohibul Haul yang kita hauli pada malam hari ini, pendiri Pondok Darul Nubuwah Dakwah. Dan guru Bangil dengan Habib Muhammad bin Husain Al-Ba'bud Lawang, Malang. Artinya habaib, para sayyid, artinya sudah biasa beliau dan dekat dengan beliau-beliau di masa hidupnya. Bahkan ketika beliau umur belasan tahun, diajak oleh paman beliau, Guru Kasbul Anwar Martapura, bersama sepupu beliau, Guru Anam Sya'rani, diajak untuk menuntut ilmu ke negeri Mekah. Dan alhamdulillah selama setahun Guru Kasbul mengawasi kedua ponakan beliau, yaitu Guru Syarwani Abdan dan Guru Anam Sya'rani, memberitahu kepada beliau-beliau ponakan-ponakannya kepada siapa mereka belajar di kota Makkah. Dan guru-guru beliau seperti yang kita ketahui, termasuk ulama-ulama besar waktu itu. Di antara guru tasawuf beliau adalah Syekh As-Sayyid Amin Qutbi. Beliau mengambil sanad tasawuf dari Syekh Amin Qutbi, dan beliau mengambil thariqat dari guru beliau Syekh Umar Hamdan. Dan banyak guru-guru besar beliau di Mekah yang beliau mengambil ilmu dari beliau-beliau. Di antaranya As-Sayyid Alwi Al-Maliki, ayahanda dari As-Sayyid Muhammad bin Alwi Al-Maliki. Dan kemudian sebelum beliau kembali ke tanah air, beliau sempat mengajar. Artinya beliau sempat mengajar di Masjidil Haram. Ini satu kemuliaan yang Allah anugerahkan kepada beliau sebelum beliau balik dan kembali ke negeri tercinta Indonesia. Beliau sempat mengajar di Masjidil Haram. Tentu tidak mudah untuk bisa mendapatkan amanah mengajar di Masjidil Haram. Setelah beliau kembali ke tanah air Indonesia, beliau menetap di kota Bangil. Beliau berkeluarga dengan istri pertama beliau di kota Bangil. Tidak berapa lama kemudian beliau ke Banjar, dan beliau menikah untuk kedua di kota Banjar, dan sempat menetap di Banjar dalam waktu tertentu. Pada saat ketika beliau berada di Banjar, waktu itu Martapura membutuhkan seorang qadhi. Mungkin kita tidak tahu qadhi sebelumnya atau sudah meninggal.
Tapi intinya semua mata tertuju kepada Guru Sarwani Abdan agar beliau menerima kedudukan menjadi kodi untuk daerah Banjar. Ternyata beliau tidak berkenan. Dengan rendah hatinya beliau menolak tawaran untuk menjadi kodi. Dan akhirnya bersama istri kedua beliau kembali ke kota Bangil, dan sekitar tahun 70-an kemudian baru beliau mendirikan pesantren yang diberi nama Datuk Kalampean. Maka ibu bapak, kalau kita ke Bangil tidak usah repot-repot kalau mungkin menanya Guru Sarwani, mungkin banyak orang tidak tahu. Tapi kalau Pondok Banjar, naik beca pasti sudah depan pondok nanti turunnya. Pondok Banjar. Tapi kalau Guru Sarwani, memang kebanyakan karena lingkungan di tempat beliau Kauman memang hampir 80% penduduknya orang-orang Banjar. Tapi di luar Kauman, yang orang-orang Jawa dan Madura rata-rata tidak mengenal beliau. Karena memang pondok Datuk Kalampean yang beliau rintis ini juga pondoknya antik. Sejak beliau awal mendirikan pondok sampai sekarang itu hampir 100% santrinya dari Kalimantan, terkhusus dari Kalimantan Selatan. Dan dari pondok yang kecil tersebut, dan beliau sudah berpesan kepada putra beliau almarhum Guru kita Kasim Anwar yang baru meninggal 50 hari yang lalu, artinya pondok ini jangan dirubah menjadi pondok modern atau pondok yang ada pendidikan umum biar seperti ini. Ini pesan beliau. Dan alhamdulillah di tangan beliau lahirlah tuan guru yang kita kenal. Di antara murid-murid beliau tentu kita tidak asing lagi, yaitu Guru Zaini bin Abdul Ghani. Maka sebenarnya menyebut satu itu sudah cukup lah. Kalau kita punya murid sekaliber beliau sudah cukup, artinya itu sudah cukup, tidak menyebut lagi karomah. Di antara guru-guru, ulama-ulama yang pernah mondok di Bangil, di antaranya yang kita kenal yang dekat dengan kita, yaitu pendiri pondok Syekh Muhammad Arsyad Al-Bandari, di kilo 20 Balikpapan, Profesor Dr. Kiai Ahmad Syarwani Zuhri, termasuk murid beliau. Kemudian Guru Sofwan Jahri, almarhum Handil 6, Guru Masdar Handil yang terkenal di zamannya sebagai jagoannya Handil, Guru Masdar. Kemudian banyak guru-guru yang lainnya yang di Banjar, di antaranya Guru Syukri Yunus, termasuk yang masih hidup, dan Guru Danau, Guru Asmuni, termasuk beliau pernah menuntut ilmu di kota Bangil, yaitu di pesantren Datuk Kalampean. Dan beliau orangnya sangat sederhana. Hari-hari beliau jika ketemu dengan orang, tentu orang tidak menyangka beliau adalah guru yang dengan tangannya yang dingin dapat mengkader orang-orang yang kemudian menjadi dai-dai ilallah, menjadi alim ulama dan orang-orang yang bermanfaat untuk masyarakat nusa dan bangsa. Dan beliau di samping mendirikan pondok Datuk Kalampean, beliau juga ada kajian tasawuf. Ini khusus untuk kiai-kiai orang Jawa dari Bangil dan sekitarnya. Ini termasuk ajib juga. Beliau orang Banjar, mengajari tasawuf, dan guru-guru yang hadir orang-orang tua. Ini kisahnya, beliau mulai mengajar ini karena pesan dari Kiai Hamid. Jadi ketika orang-orang dari Bangil sekitarnya, para tuan guru, para kiai-kiai yang ada di Bangil menuntut ilmu ke Kiai Hamid Pasuruan, maka pada saatnya beliau mengatakan